Völd eru ekki fengin með ofbeldi. Völd eru fengin með þekkingu, innsæi og samböndum. Hvers vegna viltu fara í innra eftirlit? Ætlar að fara að klaga aðrar löggur? Ég þarf að segja leyndarmál. Það er svikari í löggunni. Þú þekkir margir. Ég vil núna fíknirna deildar lögreglunar. Núna er hann litla rottan hann Sergei. Ég sé það að það búið sem marsundakar jáðs með margir. Við erum að byggja þeim að njósna margir fyrir okkur. Getur þú aðstofað mig eitthvað? Bara mjög góð hugmynd. Then you told me to keep my eyes open. His name is Hannes. Eldnason. Við erum alveg að vera komin heim. Þú verður að hjálpa mér að finna eitthvað, Sergei. Ég vanda smá upplýsingar, sagði. It's just a simple pyramid scheme. I acquire some product, I sell it to you, you sell it for me. I also have people to answer to. I can't give you more time because I don't have more time to give you.